Kei te petapeta atu ngā whakahē i ngā rōpū āpitihana ki te kāwanatanga mō te pire takutai moana hou me te makihohoro hoki o te kāwanatanga ki te whakamana i taua pire hei ture. Engari he ai ki te roia matua a Chris Finlayson, e pōhēhē ana ngā rōpū āpitihana. He hīkoi whakamua hei whakamana i te pire takutai moana hou. There's been a lot of consultation and the suggestion it's been rushed through is simply not true. Kei te pukuriri ngā rōpū kakari, hei tā rātou, kua huri te tuarā o te kāwanatanga ki ngā tini whakahē a te iwi. Kei te kōkiri poka noa rātou i te pire. So all those submissions have been of no input into the bill. It means that those Māori have been ignored by the Māori Party and by National. We expect that of the National Government, we didn't expect it of the Māori Party. Well, look, you know, the decision to put this through as quickly as possible was made last year. That isn't a decision that's been made this week, so that's patently not true. Ahakoa ngā whakahē a Reipa, ngā Kākariki me act, ko te whakatau a te Komiti Whiriwhiri kia whakamana te Whare Pāremata i te pire, kaua e rāwekeweke i a ia. The Minister Chris Finlayson, despite what he says, does not care that Māori rights are to be extinguished with this bill and he's, he is happy about that process and he will rush it through as fast as he can. The Greens are sort of out there in the outer reaches of the solar system on their own because what they say uh, is that the 12,500 private titles should essentially be nationalised. Koinei te papa i takahia mai e ngā tini kaiwhakahē o te iwi Māori i te Pire Takutai Moana a Reipa. Ki te whakamana te kāwanatanga i tēnei rīpoata a Te Tāhuhu o te Ture, ko te pātai ināianei, mēnā rānei ka muia anō tēnei kāinga o Nāhinara. What this bill tries to do is address the issue of Māori property rights and ensure that they're respected. Ko te tūmanako o te kāwanatanga, hei te Paengawhāwhā te pire whakamanahia ai. Roihana Nuri, Te Karere. Katahi anō mātou ka rongo kei te whakarite hīkoi ētahi tāngata ki te Whare Paremata hei whakahē i te pire takutai moana a te kāwanatanga o Nāhinara.